Ahile, nabonchauvin, the best and my favorite comedy show, CRT Thilha Thuphon a ding kahin welcome soh kei kit uvin. Leitol Gospel, Jouthil kidang bolpa Antichrist houte ho, Gita thuhil dungjuia kipuiya, thilha thusei jong adih e, Satan thusei jong adih e, tia kihil jing ho. Pathen in Satan ahin sol ahi, kitina muna toukhoma thilha hoa, thilha vahchoi ho. Kaosi le thilha buh jouse, chomkhom le la kikhoppi ho. Mi jummo, mi jontei hat, toltha jong, khohsa lou liu lungchang pu ho. Hoithona dimset, suma kichem, changa kivahchoina dimset thilha hou nunung juiya, Christa kipana thupha khela thilha thupha choisanga, amaiya kaivat lha a, chule thilha khat jong lele a, amihina jouseu, midang ngoh khum lele a, Bible kalvala tia kihilhil jing ho na. Tuni hin na drama tho ve kit hitiuvin, stage show nabol nau hi, agimnei cheh cheh jingin, akilang cheh cheh jingin, Pathen in aphongdoh cheh cheh jingin ti hi, kichen tah in tuni hin avelin phongdoh kit hitiuve. Sopite ho, hiche CRT Thilha Thuphon, hitabanga thilha natong ho loi hi, adinnau hi Pathen thu khatcha umlou. Thilha thu akilongsa, bul le bal neilou a kibulphu te hijeh uva chu. Amaho hin, thil khat abol uva jongle, mi hon, katot pouve, atahtah bol kahi pouve, ti vetsahna dinga approval hol hiu. Pathen a kona approval ahol lou. Mihem maiya, atahtah bol kahi nauve, tina dinga approval hol te hiu chu. Chuchun ipi vetsah ham tile fake, na, fake miracle, fake prophet, fake ministry hi ti kichen tah a aphondoh ahi. Oh, mihem approval hol holna dinga hitia hi show bol lele u ahi. Chule, Bible thu hung kisei a, ahinau, jou thu bol ahi dan u, Pathen thu a pansatna neilou a, Satan kilhepchat vei mi ahi dan u, akiphondoh tengle, hiche thilha ngol khat hi domlut jijin tin, hiche ho tabang show hin bol jin tin, leitol a toh hi lhem le lele ji ve ta. Hichun ipi vetsah ham tile, Chinkholam le Thanglinsei hi another level ahi tai na. Thilha toh kichem khom mong mong ahi tan. Leitol a tou ho hi, mingol mong mong hi ve ti kichen tah a phondoh ahi. Oh. Tunia hiche tabang show hi amu lou niu le, leitol hi adalhah lei diu tina ahi chu. Hichun ipi vetsah ham, ahinau kicheh lou mihem, houbung tin, khosung tin, insung tin a, tahsanna bet lou, Pathen thu ngaisah lou a, thilha thu a ngol ngan hung kikhom khom hi ve ti kichen tah a photchen ahi. Oh. Hia chu tunia hi, amahon kithemchanna dinga a video ahin bol pen u hi, ivet kit diu. Kithemchan mala sela, thenmona lentah, amaho le amahon ahin kivetsah kit dan u phondoh diu. Oh. Tunia hi, kichen tah hiche video a hi, Lamka sunga thilha lang hi koi ham iphondoh diu chu. Kichen tah a amaho le amahon ahin sodoh u chu. Lamka sunga thilha lang hi kichen tah a tunia hi amaho le amahon ahin vetsah doh u chu. Oh, nathao nu ma. Lamka sunga thilha lang, Chinkholam thilha nodoh them nu, tia kigel nu hin. Anodoh jou lou. Thu changei a, tu changei a thilha jong anodoh jou lou chu. Alang khat um hi chu thilha. Ama nodoh thei lou la, alang khat um hi chu. Hia chu, hichu koi ham ti tunia iphondoh diu chu. Ipi le jani video a pen chu themkhat clarify kabol nom kit in ama, lete, video masapa chu. Kei hi thilha pu hi kaosi tah in ngoh u chu. Akaosi meimei jong lou, athilha meimei jong lou, alamkai pa tah in ngoh u chu. Alamkai pa kahi ahile, laiya thilha mat ho jouse, kao mat ho jouse chu kei noiya ngan hi chu na. Achuti ahile, kao lengpa khat, kao lamkai pa khat asei chu tunia hi amahon atahsan diu tina ahi chu. Ahivanga, kao a angoh pau, alamkai pau angoh pau thusei khatcha tahsan kit hih ve to. Ahia chu kao lamkai a angoh pau hin, leitol chu thilha houna ahi tia asei. Nahou hi thilha ahi bou e tia asei. Nanatoh u na ministry jong thilha ministry ahi bou e tia asei. Pathen natong nahi pou e tia kichen tah a phondoh. Ahivanga, kao thusei a agel, kao a ngoh pau thusei chu apum tahsan kit lou chu. Na. Hichu chu, hichu. Hia chu ipi vetsah ham tile, amaho maman kao a eingoh u, ahivang amaho maman kei hi kao ahipoi tia photchet kit u ta chu. Ahia chu, kao kahi tia photchet uva, eingoh u khum uva le kathusei chu tahsan ding u. Leitol chu thilha houna ahi kati le tahsan ding u. Adalhah diu, dalha uvin kati le dalhah diu chu. Ahivanga tahsan dih lou, adalhah nom dih lou. Hichun ipi vetsah ham tile, GMFDI CRT ho mama hin, Sonneo hi thilha ahipoi, kao ahipoi, Pastor Sorai jong kao ahipoi, thilha ahipoi ti amaho mama phondoh soh kit tauve. Amen. Hallelujah. Comment a amen hin ti soso vo. GMFDI ho mama in Sonneo kao ahipoi tin aphongdoh tauve tin comment hin bol vo. Jesu mina hiche kipan thupha support jousen. Oh. Hia chu chi kaga mudoh chu loupi kasah chu. Amaho maman kao a eingoh ding u, Ahivang cow pa thusei chu tahsan kit lou. Na. Ahi chu cow thu ngen a kilui chu. Ahivang cow leader pan thusei la tahsan kit lou. That means, Sonneo chu cow ahipon, kahin suhminset meimei bou ve, nei ngaidam vo, ati nau hita chu. Hijeh chun comment a, Pathen thu a ding jousen, CMF DICRT ho mama in, Sonneo cow ahipoi ti phongdoh tauve, tia nan sei diu ahi. Ahi chu tuni video a jong hi, kei cow kahina chu tahsan ma le, na lamkai pau Sonneo in nahin sol a, hitobanga mi nasuhgenthei jeh a, ati ti kit diu chu. Ahivang kei min apum phah ngam talou. Solal, Pastor Solal min apum phah ngam talou. Hichun ipi vetsah ham, CRT ho in, Pastor Solal le Sonneo ho chu thilha ahipoi, cow ahipoi. Pathen natong mongmong, Pathen thusei mongmong ahive, tia photchet nau ahi. Amen. Loupi kasah dan chu na. Hijeh chun, tunia Pathen thusei jing, kakisonna Pathen thu chemjam hi kapat kit ding, Jesu Christa mina hiche Chingkholam le Thanglinsei thilha natohna hi tunia kasuhmolpho kit ding, isuhmolpho kit ding, Christa loupina iphondoh kit diu ahi. Amen. Hijeh chun sopite ho, video hi nei play hitiuvin, kasei nom chu, tuni video hi sautah a lhingkei kahin bol jou lou ding. Minute 2, minute 3 kah hi tunia hi reaction kahin bol ding ahin, ahijongle a video title hi minute 20 lang hung lhing ding. Oh, hijeh chun part 1, part 2 a kahin hop khan ding. Tuni part 1 a hi, Sonneo thilha ahipoi ti jong aphondoh dan u isei tauvin, ahivanga tuni a main point a hi, Lamka sunga Chingkholam in thilha anodoh lal chu koi ham ti kichen tah a imu diu chu, hiche video a hi. Koi ham thilha pu chu, koi ham thilha kichem hi, koi ham thilha hi, na, kimudoh diu hi video a hi. Hiche thanom tah in neive uvin. Kei jong kathanom hi, Pathen thun, keiin kasei lou, Pathen thun aphondoh hi chu. Pathen in, Pakai hiche thilha natohna hi kichen tah in kahe in, lungset tah in chihna neipen lang, nathu a, hiche thilha natohna hi, neisosal sah in lang, neimuchet sah in lang, mi tamtah, lunggenthei a, lunglengvai tamtah, chuteng tahle lhepchavei dinga amaho hi, huhdohna, thahatna nangma neipen katia na, katao jing chu. Chubanga chu Pathen a thu a hetna, neocha cha, midang bang hetna nei jou hih jongle, neocha cha eipeh a, hiche thilha natohna hi kichen tah a Pathen in eimusah ahi. Hijeh chun thilha hi koi ham ti neive hitiuve. Okay, pan hitiuve video. Popo ta kanao ve nahe na. Nan toh kha kini cha thisa nei kihet. Namin naning na kakisei doh de nakisumolpho ding. Tavang imlou de sumolpho chat chat de ta. Akimim le jo so. Thilha angoh pa chu molpho ding ham, Chingkholam le Thanglinsei hung molpho ding ham ve hitiuve o. Amolpho ding hi amani hung hi ding ahi. Tuni video a hi neive uvo o. Ngai hitiuve. Aban man chan chal hitiuve. Ahin jong lut kit tauve na thilha. Chulai thip kah ho hi ga kat lele hitiuve. Thilha khat ahin jong lut tauvin, abanin thilha nina, ahin jong lut kit tauve. Namu uva, ahin jon lut u chu na, ahin jon lut chu thilha ahi ti chu. Ahile thuphonga hung pa jong khu, ahin jon lut jiu chu na, chuchu Pathen ahi tiu chu. Akhu tale Pathen pau jong jon lut u, adamlou a thilhan atom ahi ti ho jong ahin jon lut u. Which mean, they are the same spirit. Oh, chuchu Satan ahi ti kichen tah, kiphotchen ahi. Oh, ahin jon lut pau thilha ahi ti, thuphonga ahin jon lut pau thilha, Pathen ahi tiu, ahivanga chu, akijon lut dan, anatoh khom dan hi kibang ahin, chuchu same spirit seina ahin, thilha ahi ti kichen tah, kiphotchen ahin, Pathen lhagao natohna kiti momo umpoi ti, amaho mama hin vetsah u ahi. Ani ve tou. Athusei ho ngai tou, reaction kahin bol le chu. Thilha hi koi ham ti kichen tah a achaina le point a hung doh chat ding chu ani ve tou. Han ko te a tou ho chu na. Taona tou ho nu te ho chu. Lunglut tah in taona pang uvin lang tahi. Nangho nahung fial kit u le na kipe doh diu. Taona mi threaten aga bol chu. Threaten hi jeng chu ama hi. Satan natoh kiti chu threaten, force, na perceive hi chu. Hichu bang chu hin tin. Hia chu, genuine spirit a hung hilou dan, sincere spirit anei lou dan, Holy Spirit natohna hilou dan kichen tah kilang chu, Chingkhulam a kamchang hin thilha natohna aphotchen jeng chu. Hoitah in ve kit uvo. Eiho tahsa lunggel khat jong pang thei lou ahi taona mun a hi. Thilha sanga doi le kau toh kidin te na tahsa lunggel a pan na het chat chan u ahi. Ajou a kam Asei chu hoina sah uva, deliverance ministry a dinga hitobang kamchang chu, kamchang hoi tah ahi chu. Ahivanga, ama hin chu hoi mi bumna aman hi chu. Ajeh chu, ahung kipatna ve masa tou. Hiche ama deliverance ministry bol pa hin lhumlut pai hih uvin lang, ahin, ahung kalsonna, ahung kipuina lampi hi ve tou. Shiva le Koubru koulutna kot ahonpeh a, a welcome a, na thil, na Pathen min sol heta thilha a welcome a. Thilha thusei jouse hin tahsan a, Bible kalval a tia mi ahin pui ngol a, Pathen in adei dei amanchah a, thilha jong amanchah heta, leitol a sese nahin pui ngol deh uva, hitobanga chu doctrine a nahin pui uva, nahin tahsan u, nahin hetsah u. Thilha pun mi lungthim kahe, ati, ahivang Pathen thun ahepoi tia iphotchet u. Hitho tobang in a chu nahin pei ngol uva. Hiche nu chun, hitobanga Pathen miho kamchang chu ahin man ji chu. Hia chu First Corinthians bung 11 chang 12 na chu, hichu datmo ding hipoi, Satan jong vantil vahlim a um ahi, ati chu. Hichu tobang lim mel chu aput ji a, ahivanga apuina a lhagao chan ho jouse hi Diabol a kon ngen ahin, Lhagao Theng natohna anei poi ti kichen tah a phondoh. Hia chu akamchang jeh hin bum in um hih uvin. Akamchang tho jeh hin bum in um hih uvin. Ave vel a kasei. Man hon le, anu ten koi ham ti chu ahung khol u le, lha da lha. Ta chu hung lut kit uva kan man u hin, hichu. Hichu ipi namu a force ngen kati chu na. Diabol natoh chu force ngen ahi kati chu na. Hia chu Chinkholam hin, hiche chapang ho hi, adolescent age ngen, lekha sim lai ngen, high school jong achai nailou mei thei u chu. Chai hih ve to. Achai na testimony sei dan kavet le na. Hia chu, hiche ho tobang hi force a mat jiuva, ahin kailut jiuva. Chapang melhoi laitah, lekha sim laitah, education a dinga thepna sangtah nei thei dinga potential nei laitah, society lah dinga mit ja jong hah ngam lou a jachat sit lai ding tah uva. Hiche ho chu adau a mat kon uva, mipi lah a hi harassment abol uva, gucha kiman, mi jong kiman dan a ajon uva, na hita ho bol u chu. Hichun ipi vetsah ham ti ahile, mental harassment abol a, physical abuse abol a, aban tah le psychological trick abol a, aban tah le mi trauma akoi a, hitia chu mi mental a weakness anei teng le, ama seinom nom, ama deidei ho seidoh dinga hita hi mi hi traumatize a akoi chu. Hichu stage show number 1, exposition akibolna. Expose chat hin chu um nahi. Force kiti chu Pathen thu a jao lou. Force a hitia hi chapang hinkho man ahi. Mi khangtou, gamchangkang lah, mi ching lah um le na. Kichen tah chu hi physical abuse a lawsuit anga thei hon chu, ana toh ahi. Na, hichu kichen tah kimu hi chu. Hia chu, ana toh hon hi, kichen tah Pathen a kon hilou dan, Lhagao Theng natoh hilou dan, kichen tah mudoh thei. Oh. Vetsahna hitobanga hi, ipi ham, insung kitup, educated family kiti ho, hitobanga kichepna nei thei lou ding chu. Ahilanga, hitobanga ahin manchah ho hi veta, thinglhang kuchong lah, ipi ham, thinglhang kiti, kuchong, ahin kuten ngai da da hen lang, ipi ham, mun ningchong lah diuva ga um, ipi ham, michang, ipi ham, insung lhasam jep, insung bui diu, insung hahsa, lunggel genthei na, mi mol lah diu kiti ho, insung ho, hiche ho tobanga apai ngol deh jeh a amanchah ahi chu. Lekha them, chihna hetna toh kijui kop jinga, vannoi khantouna toh kijui kop jing insung kiti ho, Chinkholam a alona ji pum hetlou chu. Ama sanga mol diu, abol thei, alhep lhah thei insung ho hi, thilha bol dan a abol ji a. Kichen tah hitia hi ama ministry, ama thilha ministry, continuation ding, ipi ham, chijomna ding ahi. Natoh hi chu. Kichen tah a business run na ding hi, kichen tah stage show bol ahi, chuteng tah le thilha natoh ahilou dan. Na physical abuse man natong hi dan. Kichen tah imu ding. Hiche chapang sugenthei chu, asunga thilha um hilou a, thilha tahtah jong abol genthei, hiche thilha chu koi ham ihin mu diu. Kichen tah in ani ve to. Tua khu ama tenin thilha kabol genthei got hon ati chu, amani sunga um pen khu. Amani sunga khu thilha um hilou, mental stress victim hi hon chu amani khu. Ahinla, physical tah a ama teni hi thilha khat in asuh genthei. Hiche thilha chu koi ham, kahin vetsah diu ahi jong le, ani ve to. Ani ngai ngai to kati sei. Oh, hoi ti kei chan chi to. Tuni reaction hi gim a gim nei di hi. Pui pui te chi thilha te tuni. Chi thilha masa tha ding a go nu. Hiche thilha kau ho hin niseh a imi teu atha uva. Ani uva ta hi suhmang u ahi. Tua chu thilha mi thatna, mi sugenthei a ngoh kit ta chu na. Koi ham thilha, tu, thilha kiti chu asumang ding le athat dinga hung ahin. Kei vang hinna pe dinga hung kahi tia Jesun asei chu la. Thilha mission chu mi sumang ding, mi that ding chu, chu hetsa hi chu la. Hia chu thilha in eithana lou diuva chu thilha chu mun ot lou di hi a. Ahile thilha mi thatpa, tol thatpa, jouseipa, ajou jou a kichempa, welcome a, kot honpi chu koi jong ama hi chu la. Na thilha pa, na Pathen mi in sol ahi tile, Welcome, welcome. Amen, hallelujah tia welcome chu koi. Na Pathen pauvin, adeidei mancha, thilha jong ahin mancha, nangho henga thuphonga hung kahi ati le, amen atia welcome a kop hung chu koi ong. Thilha hita chu welcome a, na, ama a ding bouseh a welcome jong hilou. Na, thilha atou khompi a, akibol khompi a, leitol a tou ho jouse lungkot jong ahonsah a, thilha lutna dinga, a in kot jong ahon a, a leitol kot jong ahon a, a almirah kot jong ahon a, a window kot jong ahon a, aboncha window kot, eipi jouse kot jouse ahon a, alujang a pat akengto chan gei hi, thilha lutna dinga kot ahon soh kei a, na. Hitia chu kichem a, tua hi thilha mi thatpa tia thilha chunga lunghang kit chu. Example na seipeh leng. Na, India ten British te ana welcome uva. Chujou a British ten India te ahin neh uva, India te lunghang kit chu na. Chutabang chu hichu tunia Chinkholam le thilha hin natoh dan. Oh, thilha welcome nu. Gamsunga alhalut na, chapang hinkho hoilai tamtah athasah a chujou a. Ama hitai um kit na, lunghang apang kit. Hiche gal lenpen u i melmau Satan hi, amachal mama na. Eiho jong thatha lungthah i kan uva hapan a i pan u ngai. Melma lentah Lucifer kin bol chu nang nahi chu la. Na, thilha thu nahil a, na, thilha kot jouse nahon a, thilha thu ngen a, Lucifer lungdei ngen a na natoh a. Hiche akin bol chu nang nahi a, akin bol a hiche melma lentah sukhangtu chu nang nahi chu la. Hichu nang koi dang nango, melma pa kot honpeh chu nang nahi a, tunia mo jouse nang chunga kipu ding. Tun ve tau, twi a nathi lou diu ahi tia hung lhep chu thilha pon. Asei jou jou a twi a thi chu ti kigol lhah jeng. Legal tah in fight kibol le, tolthat chu ama hita chu. Na, mithi jousen lungman ama koma kiclaim thei dinga legal um thei hi chu. Na le, ajeh chu nathi talou diu ahi tia mi lhep ma, mi twi a kichem chu la. Anom nom kichem a, anom nom lui a lut chu la. Ele tua hung thi phat na, leitol kah di bou a sei hin, lang ho khu apha poi ti tabang tah ima um kit. Na, hia chu, achate ni thi ho, twi a ni thi ho jousen, lungman chu ama koma claim thei ding khat a um doh hi chu. Legal tah in fight kibol. Hijongle tunia Bible thu i kihil un chu chu ha, chu chu hita le. Oh, Pathen a dinga hung kigel doh thei a, hung pengthah le chu phai jing. Chu chu eiho dinga alo pen. Oh. Ga ve kiti ve bana hi. Tangling sei tu sei chu na ja uva. Thilha pu koma chu i kihou diu ta ti chu. Oh, tilai ta ti chu khat ve ga ngai kit ti ve. Thilha pu a chu i kihou diu tam ti chu mial chi tam chia pat a chu. Nasatah in hung lut diu chu. Tam. Ipi ka lo hai na ti. Ka so bui me me. Ipi dinga. Ka liang si chu. Ai ipi neng si. Lekha ti mi chu. Lekha ti mi chu neng si ana bol. Na lekha na kisim mong. Ka sim lo, ka pa lo lo. Chu chu e thilha toh kihouna. Thanglinsei in thu adoh chu na. Chu chu mial chi to. I kihou di ta ti abana Thanglinsei in thu adoh a thilha chu kihoupi chu. Chi masang chun chapang nu chu themkhat ga comment leng ka lung ase in. A aw chu very genuine person ahi. Honest speaking human being ahi. Thilha hilou be ahi. Oh, alungthim a kon tah a thu asei. Na, lekha ka them nom e ti. Ahinla, nu le pa atilkhou thei, asoisah thei, a environment atalou jeh a, alungthim chu, lungthim setna ana putna, chu chu mental trauma neidoh a, psychological effect doh a, angol tobang tah ima umdoh gu a, chu chu aman thilha ngoh ahi, Chinkholam in. Namat uva. Chapang kiti chu ahung engsetna loi le pai chunga ahung engset tahtah a, athangthip teng le, lunggel hi tamtah atohkhah ahi chu. Hichu chu ahet lou a aman thilha ngoh dan chu. Na, ani ve to. Hung um di chu. Thilha hiche thilha angoh pen hi koi ham. Amani sunga thilha lut ahipon. Ahinla thilha, thilha ti pen hi koi ham. In mu diu chu. Chu chu hin, chapang nu a chu chu mai tan. Part 3 lou jong le hoitah kasei nalai di. Chu hi tua Thanglinsei chu, thilha pu chu question adoh chu. Abana akihoupi chu. Chea chu thilha koi ahi hung kilang ding ta chu. Bible a pat na hi ini vet diu chu. Thilha toh hin mihem kihou thei em ti hi kidong leu, ipi ti donbut diu ve. Bible in thilha kiti hi spiritual being ahin, physical body ahipoi ti chu. Physical being ahilou ahile, Tunia nang le kei mihem khat le khat ikihouto bang uva hi thilha toh mihem chu kihou thei lou ding tina ahi chu. Na, possession ahi jeh a kikihou ahi ti kime thei chu. Possess ho toh Bible a mi ho akihouna koima cha hitia hi friendly, cordial dialogue nei koima kimu lou ahi. Oh. Hichu thilha ho bou nabol ahi. Bible a Pathen mi ho thilha toh hitia hi kihou mong jeng jun koima umlou. Ipi ham, hoilai ham, khuti ham, khuti ham tia thudong koima umlou. Koima hitia hi dialogue, friendly conversation aneina um khalou. Thanglinsei toh Chingkholam hi thilha ho ahi jeh a abol hon ahi. Chule mun danga thilha hon jong hitabanga chu abol ahi. Bible a Pathen mi hon bol lou ahi. Tun ve tau, thilha koi ham hin sei tange. Bible a kona kahin hilchet ding. Spiritual being toh mihem kihou thei lou ahin, akihoupi chu athu hin sei khu thilha ahipon chapang nu cha cha chu ahi ti kasei tan na. Hiche thilha hetdoh na ding chun Bible phatah kei chan ve hiti uve. Matthew bung 4 chang 1 apat 11 sung isim a le Jesu Christa le Satan temptation na akibut hon kimu ahi na. Hoitah ngai uvo kathusei sopite ho. Thilha nahin hetdoh diu ahi. Jesu Christa hi mission a hung ahin, mihemte huhdoh na, hiche a mission lah a chu 40 days and 40 nights, an ngol a tao jou a, gamthip gam a Satan patepna um jong khu, a ministry a dinga part khat hi chu. Hia chu gamthip gam a Satan patep um in, Satan chu ahung tan, Jesu chu Pathen chapa nahile, Pathen chapa nahile tin, adong in temptation apan tai ti chu. Na, koi ham interaction pan chu, koi ham question dong masa chu, koi ham doubt, ipi ham lung-op kaina muchi tulut masa chu, Satan pa chu hi chu. Hiche douna dinga chu Jesun hiti na kisun e tia adalhah chat chat, adalhah chat chat, atoupi den lou chu. Na, ti chu chu the best example how to recognize who is the devil. Hia chu tua chu Chingkholam le Thanglinsei in thilha kahin domlut e ti chu. Ahivanga aham khu chapang nu ama genuine tah a, ama human speaking momo hitia kasei tan. Na, ahile Thanglinsei te, Thanglinsei toh Chingkholam contact sun lau tin. Hiche chapang nu khu thilha ahi ti taute. Na, thilha hihen lang ipi chu hijongle, hisap taute amaho gel dan bang khun. Ahile tua chu koi joh ham thudong masa chu. Hoilai nahim, ikihou ding tam, ipi jeh ham, ipi jeh a khuti nabol ham tia, thilha pun ahin sei ding jouse, seidoh na dinga momentum pi a, ipi ham, lunggel ngaitona ahin seidoh thei dinga, thapi chu koi ham, thudohna pi chu, doubt henglut chu koi ham, chapang nu lungthim sunga lung-op kaina henglutna, amaho deidei dan a ahin donbut na thudong masa chu koi ham, Thanglinsei le Chingkholam chu hi chu. Na, Jesu Christa lhepma um pehna thudong masa chu Satan thilha pu chu hi chu. Tua jong midong masa chu Thanglinsei le Chingkholam hi chu. Na, hia chu interaction, na, thilha kiti chun interaction apat masat hi chu. Hia chu ahin domlut, ahin doplut pen u khu thilha hilouvin, amani joh hi thilha ahi ti kichen tah kiphot chen hi chu. Namu a, kahin sei ben lai di chu. Oh. Bible dungjuiya, thilha le Pathen kikah a kibutna um tengle, thudong masa, dialogue pan masa sa chu, thilha ahi ti Jesun ama example a imusah u ahin, tua dialogue pan masa, question pan masa chu, Thanglinsei toh Chingkholam ahi. Hichun, thilha ahi hon, number 1 a photchet. Anina a, Ephesians bung 4 chang 27 na, Diabol chu mun ot hih uvin ati chu. Na, Thanglinsei le Chingkholam in, Thanglinsei le Chingkholam in kasei banga chu, mun jouse kot hon hon, amani lungthim jong kot hon hon, aleitol a tou ho lungthim jong kot hon sah thilha thu ngai dinga, aleitol kot jong hon, a in kot jong hon, almirah kot jong hon, a window kot jong hon, chulai stage sunga tou ho jouse lung kot jong hon sah thilha thu ngai dinga. Bible in thilha chu mun ot hih uvin ati laiya, aman mun jouse ot thei thei a ot, alujang apat akengto chan gei, na, abon cheh a ot thei jouse ot. Hichun ipi vetsah ham? Kichensahna ama chu thilha joh ahi ti aphotchetna ahi. Thilha hilou hen lang le thilha chu adalhah ding ahi. Na, James bung 4 chang 7 la asei chu. Non, resist the devil, aban tah le shun the devil ati chu. Na, thilha chu dalha uvin, na, mun ot hih uvin, na, phohsal un, Pathen thu pansan phohsal un ti, amate Pathen thu phohsal neo neilou. Na, kichen tah amate ni joh chu thilha umchan atho hon a, question adoh hon a, dialogue apat hon a, ban tah le mun ot hon chu. Kichen tah Bible chang ni vei in. Kichen tah ama teni thilha joh ahi ti aphotchen in. Abana First King bung 22, chang 21 apat 23 bou isim teng ahile, Ahab lengpa hi lhagao theng umpi talou, thilha toh kihou jing, ama ngainu nua themgao kihou khompi ho ahi ti chu. Ahivangin apenthah kha le tin, Pathen in Mika themgao mangcha in thudih ahung seipeh in, ahivang angainom poi ti chu. Chuphat in Pathen in Mika themgao mangcha in lhagao gilou ho Ahab lengpa that dinga asol gu ahi ti chu. Chuphat chun lhagao gilou tamtah ahungin, ken hiche gabol, khuche gabol nge ti Pathen hi convince lhalou chu. Ahivang lhagao bu khat ahungin, kei gaching katin, alungsunga jou gakhumpi tange tile, Pathen chun nabol aphai tia, Ahab lungthima chu jou khumpi a, athina ding agaseipeh a, thi ta chu la. Na, ipi jeh a hitabanga chu Pathen natoh ham, ajeh chu Ahab in jou thu atahsan nom tah jeh a chu, Pathen in jong ngolna lhagao alhalut be pi ahi o. Chubanga chu, GMFDI ho jong hi, CRT ho loi jong hi, jou thu ngainom, thilha thu houkim ngainom, thilha pon, ama chu Pathen, ama lungthim kahe, khuchepa lungthim kahe, ama chu sum du ahi, apenthah ama sum du ahi, ama chu thilha ahi, kau ahi, tia angoh jouse chu Pathen chun jou ahi ti chu. Hiche jou ho chu atahsan uva khel uva. Hiche jou ho tahsan nom behbuh nahile atiuva, Pathen in jouna lhagao alhalut be pi jinga. Hitabanga hi mingol ti ding ham, psychological effect nei ho ham, chu chu adoplut sah jeh a, amaho kama gamtin thu ahin seidoh chu, Chingkholan le Thanglinsei in digest abol jeh a, leitol a tou ho hi ahil kit ji hon a, hichea chu kibulphu. Hichun ipi vetsah ham tile, lungthima jou thu ngainom a, thilha kot hong ho hi, thilha ahi ti dan kichen tah, thilha toh kikhut jop hi dan kichen tah, lengte khatna pen chu aphotchen ahi. Ahab nungjui tabang hi hon ahi. Na, hia chu sopi teho, kichen tah a, thilha hi koima dang umpoi. Ahin doplut teni jong thilha ahipoi. Chapang victim lha hon ahi bouve. Trauma a victim lha hon ahi bouvin. Ahinla hiche trauma a koi, hiche tahsa teni sugenthei thilha chu Chingkholam le Thanglinsei. Namu tauva? Pathen thun chu kichen tah a phondoh ahi. Lamka sunga thilha lang, chapang tamtah, thilha vop dan a igel ho. Chapang tamtah, thilhan a kau in athisan chop dan a igel ho. Chapang tamtah, hitabanga thilhan avei ngol a, alhuh boi ta, ingoh ho jouse hi, Chingkholam le Thanglinsei bol ngan ahi. Ama teni hi thilha. Tunia ama teni mimal a, mi engse hot a, vetda hot a, muda hot a thilha kangoh ahipoi. Ka Pathen thu pansan a, ka Pathen thu in thilha nature aseidoh a kona, hiche teni hi thilha nature pu ahin, thilha manchah chu ahi honin, thilha lungchang pu chu ahi honin, thilha chu ahi honin tia kahin seidoh ahi. Tunia mi tamtah in, mi hi ahilouna tah in against nangoh khum in, ahilouna tah in mi hi, hitichun accuse nabol den in, nang hi phalou ding ahi tia lunggel nei thei nom uva le. Disclaimer kabol e. Pathen thu a kona kasei ahin, Pathen thu a kona thilha hina kaphotchen ahin. Tunia ama teni thilha ahipoi nati uva le, Pathen thu a kon hung pansa uvin lang, natoh u le, natahsan u le, nathilbol kabol uva konin thilha ahi hon lou dan hin photchen. Chubou seh chu ka accept ding. Thil dang a allegation jouse, accusation jouse ka accept lou ding. Chuchu Pakai mina kasei. Hia chu tunia hi Lamka sunga thilha lang hi Thanglinsei le Chinkholam ahi. Chuchu Pathen thun eimusah u ahi. Oh. Hia chu kichen tah tunia chu kaphondoh ahin, Pathen in phattheiboh peh u hen lang, Pathen thu a kichen tah a kaphondoh ahi, keima thu ahipoi ti tunia kahin phondoh ahi. Hia chu sopi teho, Lamka sunga thilha lang hi ama teni. Kasei ding tamtah um nalai in, hijongle tunia dingin part 1 a ding chu hichan chu hisah hitiuvin. Akit tengle part 2, part 3 kahin sei kit a, abonchauva stage show hidan kichen tah a kahin boldoh ding. Ama teni thilha ahile, tua thilbol hi stage show ahi ti kichen tah a kiphotchen ahi. Seitam ding umlou. Stage show lah dinga stage show kilang pen ahi. Oh, magician bol ho sang kilang jo ahi ama teni stage show. Hiche tahsan thei, hiche hechen theilou ho chu, Pathen thu a kibulphu neilou, hetna neilou, hetna lhasam momo, Satan in atilngol momo ahiuve. Part 2 a ding kimu kit hitiuve. Tun hichan chun chai ta ding hitiuve. Oh.